Joshua bung li hngilh lonak lungphun. Israel mi pawl an zate in Jordan tiva an tan thluh tikah Bawipa in Joshua hnenah Israel miphun phunkhat ihsin pakhat ciar minung 12 hril awla an hnenah puithiam pawl an dinnak Jordan tiva laifang i ta lungto 12 nan lak pei i tuihzan nan riahnak hmun ah nan ret pei tiin thu pe aw tiah a ti. Cule a hril ciami minung 12 cu Joshua in a ko i Jordan tiva ah Bawipa nan Pathian i thukam kuang hmaiah feh uh la, lungto pakhat fingfing ti sung ihsin la uh la, nan liang ah pu uh. Lungto pakhat cu Israel miphun phunkhat ai ah a si ding. Bawipa i a tuahmi hmuahhmuah Israel mi in an cinken ringringnak dingah hi lungto pawl cu hminsinnak a si ding. Hmailam i nan tefa pawl in hi lungto pawl hi a ti can ziangso a si ti i an lo suh tikah, Bawipa i thukam kuang Jordan tiva a tan tikah Jordan tiva cu luang loin a cat timi Israel mi pawl i an theih ringringnak dingah hi lungto pawl cu an si tiah nan ti pei a ti. Annih khal cun Joshua i thupek bangtukin an tuah. Bawipa in Joshua hnen i a sim vekin minung 12 pawl cun Jordan tiva laifang i ta lungto 12 an lak i lungto pakhat cu Israel miphun phunkhat fingfing ai ah a si. Lungto cu an keng i an riahnak hmun ah an ret. Cule Joshua in Jordan tiva laifang thukam kuang zawntu puithiam pawl an dinnak hmun ah cun lungto 12 a phun. A cuih lungphun pawl cu atu tiangin a um lai. Israel mi pawl tuah dingah Bawipa in Joshua hnen i thu a pekmi hmuahhmuah an tuah thluh hlan lo puithiam pawl cu Jordan tiva laifang ah an ding ringring. Cumi cu Moses i thu a rak pek ciami an thlunmi a si. Cule Israel mi pawl cun zamrang in tiva cu an tan. An zate in tiva ral an thlen thluh tikah Bawipa i thukam kuang le puithiam pawl cu Israel misenpi hmaiah an feh. Reuben mi pawl, Gad mi pawl le Manasseh mi a hrek pawl cu Moses i a rak tiam cia bangtukin raldo dingah misenpi hmaiah an feh. Raldo ding i a thuam awmi milai 40,000 cu Bawipa i mithmuh ah Jerikho kiang hmunrawn lam ah an feh. Cuih ni i Bawipa i thil tuahmi ruangah Israel mi pawl in Joshua cu an cawisang i an upat ngaingai. Moses an upat vekin Joshua khal a nun sung hmuahhmuah an upat ve. Cule Bawipa in Joshua hnenah thukam kuang a zawntu puithiam pawl cu Jordan tiva sung ihsin hung suak dingah thu pe aw a ti. Bawipa i fial vekin Joshua cun thu a pek. Puithiam pawl tikap ah an hung suak i leiro an pal ve tein Jordan tiva cu a luankel in a luang sal i tidai cu a kawr a khat. Israel mi pawl in Jordan tiva cu thla hmaisa bik ni hra ni ah an tan i Jerikho ihsin nisuahnak lam i a ummi Gilgal khua ah an riak. Cutawkah Jordan tiva ihsin an lakmi lungto 12 cu Joshua in a phun. Joshua in Israel mi pawl hnenah, Hmailam ah nan fanau pawl in hi lungto pawl cu a ti can ziangso a si ti i an lo suh tikah, Israel mi in Jordan tiva an tan tikah leiro par ihsin an feh ti can a si, tiah nan sim pei. Bawipa Pathian in tipi sen kan tan thluh hlan lo a roter vek thotho in nan hrang khalah Jordan tiva cu nan tan thluh hlan lo a roter ve a si. Curuangah leilung mi hmuahhmuah in Bawipa i thil ti theinak an thei ding i nannih khal in Bawipa nan Pathian cu a kumkhua in nan upat pei, tiah a ti.